Halo abang-abang empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, break, su, break. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Maaf Neng, untuk saat ini saya sedang menyembuhkan hati dari wanita sebelumnya. Dan saya lagi nggak pengen jatuh cinta. Jadi saya nggak bisa nganter dia. Sorry ya. Ih, apaan sih? Gak jelas banget itu cowok. So banget cool. Buset dah, kekenyangan gua makan gorengan. Seneng banget lu ya. Gara-gara lu nih, Mang. Jadi borong gorengan kita. Buset, masih gua aja disalahin. Udah sini tabungan buat bayar. Lah, gua ngikut bayar ini. Lah iyalah, enak aja lu makan doang kagak bayar. Oh, ada Mang Duer, Mang. Wah, gua punya ide, Ing. Maksudnya? Udah, pokoknya gratis makan kita gorengan. Wah, parah lu, Mang. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat ulang tahun doer bibir yang panjang. Selamat ya, Mang Doer. Semoga sehat selalu. Lah, emang gua ulang tahun, Ing, hari ini? Buset. Lah emang tanggal lahir lu kapan, Wer? Lah, tahu dah. Gua lupa, Ing. Udah caranya lu ulang tahun, Wer. Yang gemeng. Iya, Mang. Pas bener, Mang. Saya udah makan-makan duluan ini. Tinggal bayarnya doang belum. Buset, bagaimana konsepnya sih? Udah, jangan duer mulu dikerjain. Kasian dia, baru sembuh dari galau. Udah sini pada tabungan. Iya, Nora lu, Ing. Nora, Nora, pala lu kayak dura. Oh, jadi kau mau ngerjain gua ceritanya? Kagak pakai lu kerjain, gua bayar demi temen. Iya lu, Mang. Parah lu. Mang Kauk, Mang. Yang ngajar-ngajarin, Mang. Buset. Iya dah, gua minta maaf dah. Udah, gak usah minta maaf. Udah biasa gua. Ayo lu, Mang. Mang Doer marah. Jangan ngompor-ngomporin aja lu, pala lonjong. Gua banting lu. Pesenin gua kopi, Meng. Siap, bosku. Pok, kopi hitam, Pok. Buat Mang Doer, jangan diaduk ya. Oke, siap. Mang, saya pulang duluan ya. Anak saya nyariin. Perasaan Cimeng anaknya baru lahir. Wah, iya ya. Licik banget Cimeng. Masih kecil banyak banget ilmunya. Kan nurutin ilmu lu, Ing. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Subhanallah, ini Siska kan cucu Kong. Iya, Kong. Gimana kabarnya, Kong? Alhamdulillah, toyib, toyib. Gimana ayah kamu kabarnya? Alhamdulillah, sehat, Kong. Oh iya, nenek kemana, Kong? Nenek kamu lagi jagain lapak onta. Oh iya, ada apa gerangan cucu Kong main kemari? Siska baru selesai kuliah, Kong. Jadi, niatnya mau liburan. Sekalian cari kerja di sini. Wah, kebetulan toko mukena engkong butuh karyawan. Gimana sembari mencari kerjaan yang bagus, jagain toko engkong dulu. Yaudah, boleh deh. Oh iya, ayo masuk-masuk. Jangan lama-lama di luar. Soalnya banyak setan yang pada nguping. Iya, Kong. Teh, tahun baru kagak ada rencana bakar-bakar apa, Teh? Hah? Apaan? Lu kagak ada rencana bakar-bakar apa? Tahun baru? Buset, buat apaan lu? Solar. Buset dia, bakar-bakar budeg. Jangan so tau lu, Den. Pengen meleduk lu pakai solar. Wah, kowe itu. Kakak. Makanya jangan pakai emosi kalau ngomong sama dia, pala besi. Santai aja, santai. Teh. Ngapa, Lai? Kira-kira lu punya ide kagak buat tahun baru? Ide mah banyak, Lai. Tapi duitnya ora. Tuh, nyambung kan? Makanya jangan apa-apa pakai emosi, Den. Curang ini dia, budegnya. Dia. Teh, gue punya ide nih. Gimana kalau kita minta sama lurah buat beli ayam, buat bakar-bakar? Hah, lurah? Ngapa lurah? Lurah kita pintain duit, Teh, buat beli ayam, buat bakar-bakar. Buset, ngaco aja lu, Lai. Lurah mah kagak demen ngadu-ngadu ayam medet. Dia mah demennya main LC. Yah, diangot. Kak, rasain lu emosi. Eh iya, kira-kira tahun baru pada mau bakar-bakar kagak lu? Kapan dari tadi gua nanyain. Eh, dia. Gua banding juga nih, tolai. Girang amat lu, Den. Tenang-tenang, ntar gue pintain dah sama lurah buat beli ayam. Nanan ah. Udah itu jalan. Udah dari tadi. Eh, dia kuping hantu. Tahu aja lu, Den. Wer, bukannya kagak sayang kagak cinta ini. Tapi atas nama kesetiaan dan kesucian gua sama bini gua balik dulu ya. Yaelah, balik-balik aja sono. Masih ada toing sama cimeng. Eh buset, gue juga mau balik, Wir. Bini gue udah cerewet banget ini. Jadi gue ditinggal ini. Iyalah, jangan begitu ngapa kawanku. Ntar juga ada saatnya dirimu merasakan apa yang aku rasakan. Gue rasa kebon. Yaudah sono lu. Ayo Ing. Let's go, Kemon. Yah, yang lain sudah meninggalkan aku. Dan aku sendirian maning. Kepribian, Cok. Lah, kambing siapa ini? Belum dikandangin. Kayak kambing yang waktu itu gue ajak ngomong dah. Be. Tuh kan bener. Suaranya sama kayak kambing yang kemarin gue ajak curhat. Eh, kambing, lu mau kemana? Udah mau maghrib. Be. Eh, ngenes amat ya gua niatnya. Wer, Erling wer. Eling apa gua? Segalau-galaunya orang mah wer. Kagak ngajak kambing ngomong juga. Lu mah udah stres ini jatuhnya. So tau lu, Po. Gue masih waras, keles. Be. Tuh, lu sih, Po. Takut kan dia, ada lu. Eh, buset. Udah, gue balik dulu. Plak, goplak. Ente di mana goplak? Eh, Wan Haji. Mau kemana, Wan Haji? Eh, kebetulan ada ente wer. Ente ngeliat si goplak kagak? Goplak. Goplak siapa, Wan Haji? Goplak kambing aneh yang lagi birahi wer. Dari tadi siang aneh nyari-nyari dia. Kira-kira ente ngeliat kambing aneh kagak? Wah, tadi saya nemuin, Wan Haji. Warnanya putih, totol-totol coklat ya. Terus bunyinya embe. Betul wer, di mana wer? Sono tadi, Wan Haji. Serius ente? Ayo bantuin aneh nyari wer. Eh, gimana ya? Aneh kasih kerudung syar'i dah buat nya ente. Kalau ente mau bantu aneh. Yaudah dah, ayo dah. Sis, sis, tolong buatin engkong bajigur Arab dong 2 gelas. Iya, Kong. Awas kalau ente ngayap lagi. Oh, pantes dia ngayap mulu. Ternyata lagi birahi, Wan Haji. Iya, wer. Pokoknya kagak boleh ngeliat kambing wadon dibirakin dikit dah. Udah main robot aja. Beng, kambing. Mata wadonan banget lu. Kak, kak, kak. Nih, Kong, bajigur Arabnya. Loh, kayak pernah lihat abang ini deh. Ini abang yang sombong waktu itu kan? Eh, bukan, Neng. Ya udah, permisi. Aneh banget sih itu cowok. Itu doel namanya. Anaknya Poleha, juragan kontrakan di sini. Pantes bibirnya doer. Hihi.